La viro viŝis la ŝviton pikantan liajn okulojn, cum liaj fingroj lasantaj spurojn tra la rustruĝa polvo kovranta lian haŭton. La ĝemelaj sunoj de la puna kolonio 49 batis kiel okuloj de la gardistoj super li, senĉese, senkompate. Lia dorso kriis kom ĉiu svingo de la martelo, sed li daŭrigis. Tago 3649. Li diris al si mem. Alian tagon pli proxima al liberezzo. Denove en sia cielo, li genuigis antaŭ la muro, ĉizante grataĵon en la ŝtonon. La marŝo de la kalkulmarkoj etendiĝis al la planko. Li fermis siajn okulojn, kaj alkroĉiĝis al la memoroj, kiuj vivigis lin ĉiujn tiujn jarojn. La rido de Clarico, dum ŝi ludis kun la eta Amelio en la korto. La dormemaj murmuroj de Sofio, dum li enlitigis ŝin. La odoro de lia domo. Vi estas preskaŭ tie, li pensis. Ankoraŭ unu tago, kaj mi iros hejmen. La krimo kiun sendis lin tien, ŝtelo de porcio karto por nutri liajn filinojn, ŝajnis kiel antaŭ vivdaŭro. Li pasigis 10 jarojn laborante sub tiuj sunoj. La kulpo ronĝis lin, lia korpo rompadis, sed li eltenis por ili, por hejmo. La matenon de lia liberigo, li staris ĉe la pordegoj de la kolonio. Eluzita dorsosako estis sur lia ŝultro. Lia griziĝinta hararo kaj maljunigita vizaĝo portis la pezon de jardeko da laboro, sed liaj okuloj brilis pro antaŭĝojo. Li estis baldaŭ vidonta Claricon atendantan ĉe la flugkampo, kun la brakoj malfermitaj. Li ĉirkaŭbrakus ŝin denove. Li vidus siajn filinojn. 2 gardistoj alproksimiĝis, kun siaj nigraj vizieroj reflektantaj la dezertan horizonton. Unu donis al li informtabulkomputilon. Formulo de prizona liberigo. La tabulo komenciĝis. Dato de juĝo. La 10 de februaro 2087. Jen dato kiu ĉiam brilis en lia memoro. Liaj okuloj pluiras laŭ la tabulo. Dato de liberigo. La 10 de februaro 2315. Lia spiro haltis en lia gorĝo. Li sulkigis la brovojn. Kio estas tio? La voĉo de la gardisto estis plata, malplena je ia homeco. Tempo de latiĝo. Tio estas parto de la interstelaj juĝaj protokoloj. La tero trairis tepopason de 220 jarojn dum via 10-jara puno. La vortoj frapis kiel kanono en lian bruston. Li ŝanceliĝis, la dorsosako glitis de lia ŝultro. Ne! Lia voĉo krakis, kruda kaj rompita. Ili atendas por mi! Miaj knabinoj! La gardisto ne mienis. Kiu scias kiom da fojoj ĉi tiu ekzakta konstato okazis antaŭ li. Li falis sur siajn genuojn. Plilonge li restis tie, silenta, preskaŭ en katatonio. Larmoj fluis laŭ lia polvkovrita vizaĝo dum liaj pensoj ekbrulis en lia kapo. Mi laboris por ili, li ploregis, tremante. Ĉiutage mi postvivis nur por vidi ilin denove. Mi nur volis iri hejmen. Ie, profunde en lia menso, Clarico kaj liaj filinoj malklariĝis. Iliaj vizaĝoj forvelkis, kiel la steloj, kiujn li iam revis revidi denove sub la ĉielo de la tero. Li alkroĉiĝis al la memoro de ili, sed spaco kaj tempo
Stelistoi pli se compatai ol aina iugisto cae jurio. Ciom stelis. Ec amon.